Горнай улууһун Күөрэлээх нэһилиэгин бааһынай хаһаайыстыбалара кооператива уонна кэтэх ыаллар быйыл 260 тонна үүтү туттарыахтаахтар. Үлэни-хамнаһы миэстэтигэр тиийэн биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт билистэ. Горнай улууһун Күөрэлээх бөһүөлэгин уулуссата сарсыарда аайы бөтүөн соһуулаах дьонунан туолар. Кинилэр тиэтэйэ-саарайа Масалсыах дьиэтигэр үүт туттара кэлэллэр. Масалсыахха 14 сыл маастардаабыт Анна Иванова салалтатынан билиҥҥи туругунан 360-380 киилэ үүтү күннэтэ үһүө булан астыыллар. 105 киилэтинэн аппаратынан суоран оҥоробун уонна сүөҥэйбинэн 70 киилэ сметаны хүбэ биэстээҕи оҥоролоробун. Аппаратым аҥарын үүт туттарааччыларбар бээлэригэр биэрэбин, ньирэйдэрин иин аһаттыннар диэммин. Үүт туттарааччы билигин 32 үүт туттарааччытаах бээлэринэн испииһэгинэн төрдөн сэттэ киһи булуохтаах. Сорохтор ынахтара төрөөбөккө туттарбакка сылдьаллар. Алта бааһынай хаһаайыстыба Чэчир кооператив уонна кэтэх ыаллар бары холбоон быйыл 260 тонна үүтү туттарыахтаахтар. Сидор Ковров кэргэнин аатынан кэтэх ыаллары кытта бааһынай хаһаайыстыба тэринэннэр быйылгы сылга 45 төбөлөөхтөр. Тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга биир сүрүн суол эдэр дьону сүөһү үлэтигэр сыһыарыы. Оттон бу сытыы боппуруос диэн опыттаах сүөсүһүт санаатын үллэстэр. Ону тэҥэ бэтэринээрдэр оҥорор өҥөлөрүн төлөбүрүгэр уларыйыы киирэрэ буоллар диэн баҕа санаалаах. Билигин сүөһү туттарар дьоҥҥо ити ветуслуга үрдээбитэ улахан охсуулаах. Холобура, ыйга 8 мөһөөх 60, ону таһынан били ыйдааҕы үүтүн туоҕун аналиһын эптэххинэ тыһыынчаттан таха буолар. Бу манна холобура биирдии ыал 2-3 ынахтаах ыал сылга суоттаан көрдөххө 10-ча тыһыынчаны төлүүр. Ону эн үүтүгэр таһаардахха бэйэтэ 3 тонна үүт сыаната буолар. Ону холобура мин санаабар бу биир төбөннөн суоттаан манна услуга тутуохха наада. Олору элбэх сүөһүлээх дьоннорго өссө ол охсуута кыра. Бу аҕыйах сүөһүлээх дьоҥҥо анарах элбэҕи охсор. Сүгэ кыайбатаҕын сүбэ кыайар диэн өс хоһооно этэр. Онон маннык үлэ дьонун олохтоох санаалара олоххо киирдэр, сүөһүнэн аһаан таҥнан олорор тыа дьонун көлөһүнэ күдэҥҥэ көппөт кыахтаныа этэ. Анна Семенова, Саха телевидениетэ, Горнай.